Is your one and only Lady Joy. If you have not subscribed, my darling people, go and subscribe and smash the notification bell. Thank you and God bless you. My darling people, oh, another one don happen again. Oh, this one, e shocktalize me 10 times, like, seriously. Things dey happen for this world, oh, my darling people. Things dey really dey happen, like, seriously. Hey, hey. A married woman, oh, wey go dey jogodo another man for e husband bed. Hey, hey. They say nothing wey Musa no go see for gate. My darling people, I dey always talk this thing, say if marriage tire person, you better you leave the man than when you come dey jogodo another man for e presence. E no good, you understand? I dey always dey talk this thing. Marriage tire you, everybody go your own separate ways. Then you from there, if you want dey jogodo another person, no problem. No be when you dey the man house, you go dey jogodo another man. Hey, hey. My ogbonge people, this one shock me, oh. This one loud, oh. Because me, I no know wetin come over the woman, my darling people. Una need to see the video. The man come catch them. The man and the woman dey naked. John Thomas dey kpekpelo for ground. Kpekus full outside. The man dey draw the woman for ground. You know? How you go even do that kind thing? You just carry am come your matrimonial bed. Hey, hey. And this woman so, this thing na, e get a language wey dem dey even dey speak. You understand? E get language wey dem dey even speak. Dem no be Nigeria. You understand? Dem no be Nigeria. So the woman, according to somebody wey tell me, say the woman, e don tey wey dey do this thing to this man. So they say every day for the thief, one day for the owner. You understand? So na the time wey God wan take catch the man, na e be this one so. You understand? So why e be say if something tire person, if you no go go, than when you come begin dey cheat on the man. E no good. You understand? E no good. Marriage, you no like the man John Thomas again, or rather, how the man take dey jogodo you, e no dey sweet you again. And you leave the man. My dear, they no force you. They no make two of una together. You must not stay the marriage. How you go dey marriage, you dey jogodo another man? Did you know, you know wetin that kind thing be? Eh? That kind thing no good. Make we learn to dey give ourselves respect, we women, really, like, seriously. I wan use this video to advise our ladies dem. If marriage tire you, it's better you leave the man than when you come begin dey jogodo another man for the presence of the man. E no make sense, you understand? E no make sense. Make we women dey give ourselves respect so that man go still respect us. You understand? If marriage tire you, you leave the man, you go. No be say you come carry man, come the man bed. Aye, that is disrespect, oh. That one harsh, oh, my darling people, really. That one harsh, because anybody wey see that video now, they will say that man dey wicked. No, e no dey wicked. Wetin the woman do, e no good. Really, let's call a spade a spade. E no good. Who does that? When I see the video, the thing shocktalize me, my darling people. E shocktalize me because some of our women, they really get am wrong, like, seriously. E no good. Don't cheat on your husband. I dey always dey talk this thing. If you no need the man again, leave the man, go. You understand? That when you come begin dey jogodo another man for the presence of the man, how you say make the man feel? How you say make the man reason himself? The man go dey reason himself like failure, like, does it mean say he no dey satisfy this woman? Na him dey make this woman dey do this kind thing. You come dey reason different, different things, you understand? E no good. We women, we have to give ourselves some respect so that man go still respect us. You understand me? So if marriage tire you, you no really need the marriage again, then you go, or you tell the family, say, ah, you no want again, oh. The man John Thomas no dey sweet you again, oh, because I see no reason why you go come dey jogodo another man. Like, the video no go let me put here. If not, I for put am on as see am. E no go let me put here. When the man dey draw the woman for ground with nakedness, e dey draw am, dey draw am, say why the woman do this kind thing to am? Why? He no dey jogodo you well. He no dey do am well. Why you no tell am say he no dey do am well so that he go improve? You no tell am. The next thing wey you do na to come dey jogodo another man. My darling people, it is not really good. You understand? E no dey good, really. Eh? Make we learn to dey do things well. Make we learn to dey do things well. Eh? Eh? E no good. Eh? E no good. Make we learn to dey behave well. Give ourselves some respect. Women, give yourself respect. You no need man again. Wetin you come dey do? You no need man again. Why you go come go dey jogodo another man? Why? Why? Why you go jogodo another man? Eh? You no need man. Why you come go dey jogodo another man for the bed? Eh? E no good, really. If na your brother come tell you that kind thing, say, see wetin another woman do to am, how you go reason? I think you go say the woman na bad woman. Na so you go talk. You say the woman na bad woman. How you go just, like, the thing dey surprise me. Some women, e no good. The thing dey really dey surprise me sometimes. Like, wetin go make a woman now begin dey jogodo another man? I don't know. You no need man. You no go fit leave the man. You no go fit leave am. Must you stay the marriage when you no need man again? When you come dey there, begin dey carry another man come the bed. Hey, hey, that man, I be say that man, you don pay that man. That man dey, he go dey life, but you don pay am already. Really, e no good. We will stop to dey do this kind thing, abeg. We women, really. Women, give yourself some respect. Please share this video, really. Like, so one or two people will learn from inside. If you don't need man again, just leave the man. Please. No go dey cheat on her. E no good. E dey very, very painful. Very, very painful. E don tey wey the man don dey suspect the woman. So na the right time na e take catch the man so. Na e take catch the woman so. E come catch them wey dem dey jogodo o. No be say e come catch them wey dem never dey do o. Dem dey jogodo wey e come catch them. So my ogbonge people, the matter, e tire me. So anything una think about the video, if I make sense for the video, una leave una comment for the comment section. Thank you, my darling people. Take care until I come your way next time again. I remain your one and only Lady J. If you have not subscribed, my darling people, please subscribe and smash the notification bell. Thank you and God bless you.